Tin hopi logro tambe ku nan a logra p'e. Paso si nan no a traha p'e pida akinan, nos nunka ta yega pa trese mas turista riba Aruba. I esei ta e parti ku mas mi ta gusta di e forma ku e gobièrnu ta traha pa hiba Aruba dilanti. Paso si nos no invertí, nos no ta haya entrada di afó. Paso ta esaki ta e kos ku ta atraé e turistanan pa nos isla. E ta hopi bunita. E manera ku nan a drecha kaya, e manera ku nan ta pone tren pasa den kaya. Di mes pa turista ora ku nan baha fe barku nan tin un chèns pa pasa den kaya pa wak tur e lugánan gewoon trankil anto despues disidí kua lugá nan ke drenta i kua no. Pero e ta hopi great e tram bo ta wete ta bai bini dus ku basta hende den djele i tambe bo ta weta turistanan ta kana dus e ta ègt leuk. La impresión, bueno, el paisaje es totalmente diferente, las playas son hermosas, el recorrido por el bulevar está muy organizado, la gente es muy gentil, amable y nos hemos llevado más que toda la impresión es, nos llevaremos la impresión también de la gente es muy amable. Me parece una hermosa isla. Me he sentido muy, muy cómoda, hay mucha receptividad acá de parte de las personas de acá, pues del país, de la isla. Y de verdad son muy solidarios, me parecen gente muy Y noble, muy hospitalaria, noble, muy noble, sí. Tremendo, tremendo. No hende, turista, rubiano, venezolano, tur hende den Kaya Grandi be. Ah, e kaya, sin gaña, loke ta hopi nechi, pa loke ta, brother, e ta hopi nechi. Hopi bon uit, bo ta wak algo progreso, un progreso den Kaya Grandi, ke men. Actualmente hopi bunita. E renovacion ta worth it. Nan ta keiro y tambe nan ta baha. Ke men nan ta haciendo nan compras dan y despues nan ta subi bek. Nan ta haci pregunta sea kiko tin awe den kaya tambe nan ta bisa, nos ta bisa nan ku tin shopping night ku ta bayendo te ku 7:30, 8'or. Y tambe nan ta hasi informacion di e tram con su horario di corrimento ta. Hopi di nan, si mi ripara bon, nos ta echt drenta den conversacion mas largo ku nan, nan ta di Venezuela. Ke men bo ta haya nan hopi hende di Venezuela awor ki ta biniendo loke ta trata Aruba y bo ta haya tambe e hendenan di Merca tambe ku ta visitando nos. El a cuminsa crece y mi ta kere ku mas paciencia e ta bayendo mas grandi na loke nos Kaya Grandi tabata prome tambe.